kore atu, ka viviri, karina, pia mo te tingi, pia mo vika, pia mo kataki mai giheni, o ku whimau ia koe whako mai peia, pia me murotonga mamata mai, ai whanau ka whare atu e tau runga. Toi tau mito noa ta tolu ke laivi koe ni e au whimau ia. Rotonga tau taitari ki ai koe ko kai fo ke sola ha taha ki a kai tu funaki kai tu pangai funaki to taia pa to fa fatongia tu i Japan ko e fu ai o e kirere ta kore mai peia ke kore mo ka viviri karina e tingi pe movika mo kata ki mai ki mua ki he pe mo wike lotu he fa more kore ma kai tu ke mo mea mai ki mua ki he kai whare atu ene tau olunga e toki tae whasi e me kata ore wa taulunga ka ke tau tu he mea whema u bea mo wika bea mo wike lotu mo kata mai si kai tu ka ke lawa mai a wike lotu e whamare koe ni tumua ke wala watu ene popo koe ni mugi kata ke mo ka ki fa ho ko te ai whakarea ta alunga koe ni wata puki he whia o tua i o tau loto wata puki he la ko o whanua ai ni kuncha lote kamata anga o hingoa mo sias ko Ahononou wata puki he kere ika tungi wata puki he whawhikau mo kau takilot kotoa o tau kau whakataha e pohoni whakatapu ki he Palestini o ako tutuku taha sa no pere hua kawa meriku pehe ki he komit pure whakatapu ki he sea o e ako tutuku taha sa Fua'amotu se siria latu pehe ki he kau maulakanga kotoa whakatapu ki he taki o e kulupu ako tutuku taha sa o Ahononou ainu re atu pehe ki he mea miwa kotoa o Ahononou i Tongani na pehe ke ope. Whatapu at whoki ke ako tutuku taha sa kotoa o Fua'amotu. Talu mehe kamata e taha sa hasa ni tahiwa whaafitu. Whatapu make ke tau mātua, ke ku mātua, whaamiri kotoa, ka inga kotoa pehe ke siasi o Ahononou. Na uohi hake ki tau tolu, mo popoui, e apiako taha sa talu me tau ke ako o ak mai ke ahon te atu mo heni mo whakatapu makehe ki ho tau ngahi kupu kotoa o mo mea mai he live stream ka mo interneti mau ofa atu me he api ko Ahononou whakatulo watu pia ko kore ke uvanga atu he ngahi tala whakatapu kotoa o ikai ma usia hai whiawhini kai ata ke whakahoko atu e taalunga tāpuni ka koe kamataanga o ka tonga fia o ako tutuku Tonga High School of Fua'amotu ke visone ko tuku mei ulu kore ke whafofonga ia to ako kuongo to fefine mereane he Thomas kalasi he tahiwa hiwa noa tahiwa hiwa nima mo wike lotu he Thomas wafe mafa ke waf maono ke whai ha mau mafana mo hafuak fia aiola o lotu na fai na whakahoko aki hatalango fua ke mautaki mo ofa ke kahau o taha sa o Tonga. Koki mautolu mereane he Thomas wike lotu he Thomas kaitu i pangai funaki kalasi o tahiwa walu ke tahiwa hiwa tolu proud to be a terea. Mungkin apa ko fare terea ko fare ya na kai tu
la mata ko kasi mai pena fare na ya kai tu ko wi ko mau to ko fakata mo e grupe pau na omi ho mau hingoa kakala mai palas na Princess Pilorevu ke to ko ko esiafi o pai ni mutu mat merie Ahononou Fua'amotu e ako tahi balu e fofu ahu ki Tonghai wau pe na ika ke ai hak sentol na ika ke mau ha sentol lan brown hange ko tu ni ai ako nak talango fua pe ke ko matua ki alu lai ba epe e kai ngalo a ko ya no siofia ko nga ako ya neongo na ku ma ka ko hoko ko pore anga ko kia te au ahon ko lolo tonga ke ya ko pe sipot nak mana ko ai puna maalong hai cham pa funga tonga hai puna maalonga hai tau tahi balu ke tahi ba hiba tolu spot fa kolisi ka to atonga micheti me tahi balu ke tahi balu hiba na ku fika uai pe alpo fika tolu Junia tahi manoa tahi bataha na fika tolu ai intermediate ya ka ke to kawa he top 3 ko science scholarship tahi bawa aku fakalaka na mau ye au kau ki ya ke totong e kuako ko timote bakalahi na ne tokoni mai hono fai e ku tohi fakamalo na fe mau ki ave ke ofisi ako na application process na ku kawat ke scripture union kau tahalot Tongatapu na Palestine scripture union ni tahi batolu tokon sekretari scripture union fakatoa ngai koris atonga tahi batolu taimi ni ko ngawe fa missionary at permisiapan kono fa osi ko fa fonga ya tu ameriane mo wike lot he fa malo ke sia so Ahononou hono teu ki mau tolu ke mau hoko ko mama maman ke mau mui mo fa mo onyo kalais fa malo atu ke mau ngai kupu ya stereria mo no sila e tokoni ke fa tangi na fa ya tu fa malo atu fa miri e tokoni ke ya CV sone tangata eki kia ako isene fanau belawai kita kau helau batau lau he kau he ap na ko mak tonga hange be ko moto tahasa ki hele taha ko ki hele taha pe kalais mau kau ngatu mo se mau ngamatua viwiri funak mo karina atungi funak Samuel ateting he Thomas fika he Thomas ka pe ko mau family he fia ke fakahok ke mau famalo ya ai fakalo tola ya Paula ni to Filipai vai fa pe tata ke tatolu o ki kai te urea pe he ko ui pe ko masiva ko me aki kita ko wako ke fie maria ke me ko wi ai io o ko lava ai no fo mo la lo pe ko lava fok mo me a ne ko ia ye ko me tau ta mono ko to ko poto i no fo ma ko na mo no fo fie kaya mo no fo mo me a mo no fo masiva ko mafia me ko to pe ya teo ya teia ko ne fa kau au pe fa fola watu ai mau ofa ke ta ko to aki ai himi manak ko tangata iki to ofa tu kai tu pangai funak Mo
Mau. Pamalo ke tain talunga ni ko kai tu pangai si tai pas ko tek talunga panga tamano ko tai pas ke talunga tapuni talunga tapuni ko programa ang emo ay lea pramaro fai ai palestini o ya ko tuku a Fua'amotu dan ko stia latu ya hiria patogi pakato se tuata ata upami pa mare ko ni kada tame tai ma fase talunga tapuni o mau tain talunga
moni o lotori afu na te kofu kofu loto ai moe hea ai ai wela ngakari a reva lufi lufi mai ki hou mautura o te alo te welangi tu o te au ki mai re ki o ma te kakua ewa o kuola i he kai o te rea Manai lupe la ke to ai poi te simosi e ne loro i ki vai e o tu feleni miri miri e toma koto ape ukula mea e i fomoe haki lolo kiri e kakala la mea Pamalo tu tau mau pia. Tau talu apa tau kau ni kau tu popo be. Kau ngai family. Itu fakato na utalunga di Fua'amotu. Kau tu popo be ni. Kau ngai talunga fa. Itu fakato di Fua'amotu. Ai ko talunga me lupe wasi ka masun family ya mo talunga ta la kai hir ya mo frankes final ya mo relation final ya ko talunga ta ko talunga siloni ui talunga ta ya mo lumi pa final ya mo Cristina Bailea yang Menji Bailea ya mo talunga ta ya mo talunga ko ya ai fanau sione pe mo ori sokai so fakata talunga ko fa tu pou atu pe nia e ngai talunga ko ya ko talunga ta puni oku Tanga e tamano te au tolhiwa. Pas vai, malo te mau senit. Tuko ni ko e lefa malo, ka ko e prestenio e stuku Tonghai. Ni ko slia. Ya kahiria, to fakato e se tuata, pata pe moela, e venga e poni. Malo. Kokore pe ke u fanga mua i he whakatapu ko Ahononou Fua'amotu e he tangata na nehanga o tatake e tau polo kalama ki he poni kai ata moau ke puke ai whainga maari e koe ni ke whai atu ai haki i whakamalo. Ulua kipe o ku wautui o tau kau ngā whakawheta i kotoa pe ki he tui o elangi i he pō koeni, pō whakaofo ofa eni, ka kuonehanga o whakawhainga maari e ki tau tolu, ke a tau tolu ai pō koeni i Ahononou i he pōni. Ke whai ai ha fia, koe uhia, koe whakatangi koia, kuo o mai pia mei he ko sirio ai ko listutuku o yako ma o lunga o Tonga. Ke whai ha whainga paanga, koe uhia, koe laiperi ai api ako, pia e kau whakataha ki ai, pia moe holo, pia ka pau e ova ai paanga o ku tānaki e he kau ko listutuku, pia e kau at ki ai, pia mohono whakalelei o e ngahi loki ako e ni ihi. Ka ki mua ke uhoko atu ke ki he whatongia ko ia ko o mai ke a te au i he pōni, o ko
fie whakakoe mea lelei foki e ku ngau e koe ni mo e kau tama koe ni kau kolis tutuku koe ni I Fua'amotu Ahononou mo malai whakapuna peu nau I ki kotoa iau. Pai ke nau fuloko ilo e nau tolu ha mea. Ko hui he ka pau na e ilo e tau katelata hoku historia tene ai mai ke ai hau tau olunga I Ahononou. He koe hena e tupu na aku tupu hake I Ahononou. Kau kuiai pe foke e kau vai he na hange ko Suriana mo Okarina mo mea nau ilo I lelei pe na aku tupu I Ahononou. Ka neongo ia kou hawa I re vau. Koe uhi hange pe koia koe ngahi lea koe ko tau osfanongoa. Koe Ahononou foki koe hingoa ia. Oe ki I whalukunga kakai. Na nau taktaha nofo pe I hono ngahi api uta. I he taimi koia na e whai ai ai taulahi koe ni hono uluaki. Taulahi koe ni honoa. Pea na e o mai ai taahine e he pure anga kene a fio I he matatahi koe ni o Ahononou. Pea koe uhi koe loloa koe ni koe ai ngahi akau lalahi. Koe uhi koe lalahi koe ai ngahi akau koe na iaya e palasi o e taahine. Ne ikai ke lava ke sio, ke nau sio ki he tō, ki he hopo pea mo e tō koe ai la a. Koe aho kotoa pe ia na e Ahononou. Pea tō ai folofola ai taahine kuounga fonua o whakahingoa ai pe ai ki ikolo koe ni ko Ahononou. Pea koe mea pe taha o kou manatu ki ai, aia o kou kei sio ai pe I he pōni. O ku kei uawanga taha pea Ahononou ia. Neongo hasi isi, haki I whalukunga kakai. Ka oku nau tuu whakataha pea nau loto taha, pea nau veke, ke nau umo umataha I hono fuaha whaainga mea, o ku ikai ke iai ha mea ia o ku ikai ke iai ha kawenga ia e mamafa. Ko ane fiafi pe, ko pehe ange ki he kau koris tutuku koe ni a Fua'amotu lotokolo. Mou malu ia lotokolo na asapi ki tau tolu e Ahononou. Aia o pehe ai fia I he pō koe ni, pe oku tonu pe Ahononou. Ho mou tā ai uluafi I ho mou vela maafana he pō ni, koe uhi ke mou pou ki he maa I moa teke langi ko ia ai tamakotungi. O taha foki ai mea o kou fia ai I he pōni, koe uhi koe fua koe ni koe oi whanau mo pe koe kawako tutuku koe ni ai Tonga High School I Fua'amotu. Aia koe pehe koe Fua'amotu o ku kau pe ki aia mala e wakapuna pe amo Ahononou. Na ku hanga pe o na ku lave pe ki he mea koe ni he Maupolo Kalama TV I he ahomoni te koe ni oi wikeni. O ku tau fia koe uhia he ko sio foki I he TV, he ngahi polo kalama koe ni e kawako tutuku koe I he ngahi kolo kehe. Boe ngahi vahenga koe ni o Tongatapu. O ku iai e nau kau toke tā, o iai e nau kau pā whā. Pea kou fia kou pehe angi, o ku iai pepe a moe toke tā a Fua'amotu, ko toke tā kai tuu funaki. Pea tau fia ai. Neongo pe o ku toko lahi pe, ai kau wako tutuku lele ia, toko lahi au pito. Ka koe uhi koe toko taha koe ni o ku ne mahulu hake ki he levolo koe ni. Pea kou nofo pe o sio ki he ene whakafotunga koe ene ki tau olunga, pea tala pea ngari pe ia. Koe uhi, he koe te au koe ki he levolo koe toke tā, lahi e ngahi mea ia o whakamatala. Pea o pehe ai fia pea moe neke veke koe uhia koe ngahi ako kua whai e he tau whanau pea moe kau koris tutuk kotoa pe o nau heni he pōni o ku whakamawhana au pito. Ulaki pe o ek whakamalo I he pōni o kou whakamalo atu ki a sā ke asi. He koe hingoa whoki moia na e tōmi he tāhine ko kuin sālote. Ki he kui koe ni ai whanau koe ni a sāke asi tau katelata mo mea.
ko hi he ko ki motu ana e no. Whakamaloat kia sā ke asi kai uma āviwiri mo i kau tangata kotoa peo Ahononou ho o mou mea mai. O taritari lelei ki mautolu i he whiawhi koeni o kui ai ai loto hounga ia mo oni. Ko lere mai pe ane nai mo osi si i mea hake a mea a sā ke asi a heni koe uhi koe teu ia koeni ki he konseti o e pōni. Pea kui ai loto hounga mo i whakamalo lahi kia te ki mautolu. Whakamalo at whoki e hoa o e whaiwhekau. Kai uma ae se tuata poe a moi siasi. O ko whakatoka ngai pe i he polo kalama o e pōni, ai tu umalohi mai, ai siasi, ngahi siasi, i he e whiawhini, i hono teke, pea moe pou, ki ho o mou whanau, pea moe whangamoko puna. Pe he whoki e whakamalo, ki he ngahi whamiri kotoa pe, ngahi fofo ngahi whamiri kotoa pe, o mou mea heni, si i kau whae, whakamalo at kia tek mou tolu. Ho o mou vai manawa mai, ho o mou ki se niti ke whakatau aki ho o mou foi maa, koe uhi ke inasi ai ako tutuku koeni, o i kau o e ako maolunga a Tonga. Pea pehe foki, ai whakamalo ki he koris tutuk kotoa pe i Ahononou, malo au pito, a ho o mou nima mafola mai i he pōni o mai haki se niti koe uhia ke whaka matapoto i aki ai whakatangi koia o mai pea mehe Palestini lahi o e kawako tutuku o e ako maolunga a Tonga pea mo ene ko Sirio. Pea pehe foki ai whakamalo ki a tau katelata wakalahi. Koe uhi ko ene si i tataki lelei ai kau koris tutuk a Ahononou na aku fu oho vare au pito. I he lea mai ai a Ahononou pe a mo malai wakapuna e whaipe na ki konseti a naua ia. Pe hange koe kulea ki at nau tolu malo kai ke iai hato aia e lava tu toko taha. Ka pau hei kai ke mou vela mai pe a mou o mai ho mau ho mou ma koe hui ke tau kau ngā fua e ka venga koe ni hei kai pe ke lava ia. Ko ia pehe ai whakamalo atu pe a moe, kore whakamore atu, na uki ai hataha uktotonu ke whai ki ai ha whakamalo i he pō koeni, whakamore i ange ai whine motu a koeni, ka o ko whakafofonga atu, ai ka wako tutuk kotoa pe, o Fua'amotu i he whakamalo lahi ki ate ki mautolu i he pō koeni, tua o whaatu malo. Pea oko fie whakahokat pe ki a tek mautolu, koe uhi, koe se niti koe ni i he pōni, na whange mou pehe te o alu au ia moia, i kai, pe alu mo e tauhi pa anga. Osi whai pe a e mau wheinga, koe uhi koe mau toko taha koe oku koe tauhi pa anga lahi koe ai ko Sirio ai ako tutuku. O ngā ue pe ia i he panke. He kai keu talate koe panke whena ki alko tari me iai. Kaku osi ai pe ai kalea mo e toko taha koe ni, e whakahu pe he pōni ai se nit koe ni, pe tene toki o mai pe ai tari totongi, ke o mai ki a tau katelata. Pe hange koe mea koia na e lawe at kai ki mua o koe ai pe ngahi tau olunga a Ahononou o teu ki he wike kahau pe e toki talai ai mahu inga mo e whakakatoa koia o e ofa a Ahononou. Ka koutui e o kuhene se tuata ia ke ne hanga eia whakahatu ai ofa koe ni o e pōni. Malo au pito. Halo, tau tapu ki asia e lau mare manu ni o tau Tonga.
Kapu ki kere o e tama pinis kotungi. Tapo ki e asteni o e Tongatapu, o high school. Ya, matapuat ki mutolo no katoa. Yo me amai he poni. Koe io, i tarai rewa e tutunia i siasi. Kore at ka mautolu koe kau maulotu. Tau toki lotu pehe saapate. Ko tau ongosia he tiskou he poni. Rangiola o te ke tala ke fai se kau. Koe ki tutul bea mautolu i Ahononou. Toki hao mau fai kau ba mautoki full swing e maulera e maulotu. Koe whainga maari e koe ni, kore atu. Toi si ibe e tau mea pa mau inasi. Toi tā i mai ha tau fas. Ahononou, koe meu tau wanga tau tolu ki ai. Te kai ke tau tuku he pohon, ka rewa o kakato e tau mea koe ni. Koe ia, te umai ai pala te au. Ke toki umai ia he ose ai lotu. Ke whai aki ai whakakato e tau mea koe ni. Koe ako kore atu. Whangai walunge au tolu hiwa, oku toe. E kai ke tau tuku e pohon ka re ku mau e walunge au. Kore atu, koe toki whakakato ho mau whatongia, e toki whai aki Ahononou Fua'amotu. He koe pure he loro i tupai. Koe whiwhine e mi Ahononou. Koe ia. Tai maa fasi. Isei, tai maa foi fasi. Kai, singai e tau mea koe ni ke maa. Maro, oa, oa. Thank you.
Malo. Malo at. Tonga hai kataki. Ko mea pe kuanga ke Ahononou ia. Pe kai ke lava ke mautuku mautolu kare ko kakato mea nei fai ke taketi. Malo. Ko ia fa malo at. Malo at kaman tan ko manu. Ye imotolu ko toa be o Iya, sai be. Lau ke lave panga ka skedan. Hange ko rea na fai sesi. Lau pau ang pe ka sesi ni nai. Na ton ke moha mo rieti ai mo ta alunga Ahononou. Ke ko kolo tupu anga en. Ai ke. Au toki fata be ki Ahononou Fua'amotu. Ko tau whaapapa me moka langiola, o takia o kolohau, o whai katua merie o whai at ka mautolu. Ane o ngoia. Ko mautolu e mo malai wakapuna, ko langolango atu pe. Ia kawa manaki pe, kai ke tau ikuna. Ke tau ikuna Moretaki, o whai ki ai whakaamu, ai au koristutuk o Tonga High School. Ange koe rea nei whai sesi, koe mea ku mau fia ai, ki kauako a Ahononou. Koe ia mau toke tā, kamisi ko kai tuu, i Tonga High School. Ko tamsia mi Ahononou. Ko kauako koe ko iskotu pou ko au ku maalunga tahi tunga whakaako. Ia deo ku aga whewhe, ka kuia te kauako. Ko riswewhine. Ia mangahi ko risi. Ko hoa, koe kapteni ia o waaloloa. Taimi ko ku tupo hai foke tai ding. Koia. Ka wau fia be ka wako tutuko Tonga High School. Mo a fea mai. Ai ki apsiasi masiva koen fai ai o mo whenga banga i kau koisutuku o Tonga High School. O ki tahi ni whakoni ko supi na ako Tonga High School. Mea ko naka ke lawa hane siwi ana. Ka bau fia pe ne ako i Tonga High School. Nai ke alo ako hunga stiva da mai kai te walo sa tau tai o kore ke whai whikau ai ke mao ko ai ke mao. Pa fia pe ka wako i Tonga High School. Ka mahalo atu. O kau pe Ahononou kau i ako, i lahi ako. Koe katoa o mou ofa i pōni. Te ngai mo pānga tolumano, uange au, fit. Ka mai kau katelata, tui be mau be ni mamano i Ahononou, i Ahononou Fua'amotu, i toenga, o kau tamakoe mei muri. Te unau sio mai be, kau amalaki be ki ai. Whakatoa, whakamaro atu. Io mo whawhunga i be hoa e whaiwhikau, i whakamaro atu ka mo siasi, i whakamaro atu, i lawa e whatongia i he pōko e ni. Ke tau rotu, mau whawhtai atu eiki, ho kau mai. Kana i kai ke kau mai he kai ke lava, ai whatongia o e pōko e. Omi be ke mau fia, ke mau whoaki, mo whoaki te ki nau tolu, ko nau whai e whoaki e pōko e. Whawhetai atu, to e whakafoki mai be mua, ai ngahi nima whoaki ko whai e pōko e, mau whai ko toa pe ia, ke langi ia be ai a Fiona. O koe toko taha pe, o kupure,
ko koe toko taha pe, o ke omi pe ha mea whiunga, ke whai aki ho maungahi whatongia. Ale hao ki mautolu, ki ho maungahi taktaha whakotua anga. Ia whakapulupulu aki ki mautolu, ai kafu maa whana, ai lau maari e maa oni. Ke mau whai ho mau whatongia, ke rangang ia pia e a whiona. Ia koe keres, i o tau ei ko Sisu Christ, ala whaidok tamai, mo whio he lau maari e maa oni. Maua ho o whai, e te ki mautolu, hono kotoa, e pō koen, o oua nā hiri, kai whai peo tai ngata. Emeni. Aro, mana tatu peko tseja tau tolu i Ahononou ni ke mea toloa, mana tu e mea toloa ke uraki wikio, uraki whalaite o sune, mana tu ki ai, malo. Kau koris tutuku koe ni ako tutuk maalunga Tonga lava mai ki muan ke aha tau kita malo komotol ko na kui mui mo katak mai hen ke aha tau kita hen fe mau ya Ahononou malo. Mole mole atuasi o fuloto tuku mu ake uha o anuhe tonga haie ke whakame ine tonga haie asi e kupele asi e hopele e alona yone si o tonga Iki